Κοστόφιλ, χάπα, παρτσέ, μπανάνα. Είπα όμως βλέπουμε να είναι εκθέτ. Κάσλα ή просто го изплю. Не ти ли хареса бананчето? Ох, този банан! Другия път може да се опиташ да ухапеш по-малко парчето. Ето. Поле как? Да. На здраве. Хайде опитай пак сега. Мамо. Ето едно парче. Научите, че помага да береш мандарина. Да.